Аттарбыт дэнэр аҕа ууһуттан чороҥ соҕотох ордон, туос тыыга олорон куоппут кыыс оҕо Ньырбакаан. Кини үйэлэри уҥуордаабыт күүстээх куттаах Далбар Хотун. Хаанынан устубут кыргыс ортотугар тыыннаах хаалбыта. Мунньан Дархаҥҥа ойох тахсан үс саханы үөскэппитэ, түөрт ууһу төрүттээбитэ. Дмитрий Пономарев дьолуолаах Ньырбакаан арамааныгар өбүгэбит туһунан аах. Эҕэрдэ Сахам сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитинэр компания телевидениетигэр Өрүккөн өй диэн билиини тургутар биэриини көрөҕүт уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов бу чаас уста эһигинниин бииргэ буоларбыттан олуһун диэн үөрэбин уонна дьоллонобун. Ото күндү көрөөччүлэрим, хайыы бээтинсэ буола оҕуста, онуттан бу Георгийбыт бүгүн кэлэр, арааһата ити тыллары хайаан даҕаны эҕэрдэлээн туран этэрэ буолуо диэн кэтэһэн олорор буолуохтааххыт. Чахчы да оннук. Онон дьэ хас бээтинсэ ахсын буолар өркүн өй биэриибитин үөрэ-көтө саҕалыаҕыҥ. Бары дьиэ кэргэнинэн мустаммыт, эрэ күөх экраммыт иннигэр олорон, ол быыһыгар хайаан даҕаны блокноккутун дуу эбэтэр суруйар тэрилгитин чугас тутан олоруҥ. Онон үчүгэй ыйытыылары бэйэҕитигэр бэлиэтэниэххитин сөп. Сөп дьэ, оттон биһиги бу Өркөн өй биэриибит саамай чугас доҕоро Сэмэн Андреевич Новгородов аатынан Айар национальнай кинигэ кыһата буолар. Оттон бу биэриибит эрэ иннинэ сүрдээх үчүгэй угуйугу көрдүбүт. Ол курдук Ньырбакаан туһунан саҥа кинигэ күн сирин көрөн, хайы-үйэ дьон-сэргэ биһирэбилин ылан эрэр. Онтон дьэ кинигэни ааҕыҥ, кинигэ билии төрдө буоларын өссө төгүл санатабыт. Сөп, оттон бүгүн биһиэхэ оонньуубутун саҕалыыллар. Ааспыт сырыыга наһаа үчүгэйдик ситиһиилээхтик боруонса мэтээли ылбыттара, уонна салгыы киирсэллэр. Кинилэр эмиэ арааһата бу оттон Ньырбакааҥҥа сыһыаннаах дьон буолуохтарын сөп. Ол курдук чэ Юрий Наумович Иванов, аха, кини билигин бочуоттаах ньылаҥҥа олорор, Оттон эдэр сааһыгар учууталлаабыт, экономистээбит, сэрии сылын оҕото, элбэх сиэн, хос сиэн эһээтэ, кинигэ бөҕөтүн бэчээттэппит диэбиттэр, Ньурба Хорулатыттан төрүттээх диэбит. Вот. Сөп кини атаһа доҕоро Валентин Алексеевич Федоров тутааччы идэлээх эбит, Ньурба Чукаарыттан төрүттээх, эмиэ бочуоттаах сынньалаҥ олорор. Онон дьэ бу билигин аҕай биһиги Ньырбакаан диэн кинигэ туһунан сырдаттыбыт. Онно дьэ быһаччы олох сыһыаннаах дьон олороллор. Биир дойдулаахтар. Оннук биир дойдулаахтар. Дьи, ото ити кинигэҕэ биллэн турар Ньурба устуоруйата барыта хурулла сылдьар улуу буоллаҕа. Дьи, сөпчүттэн ааспыт сырыыга олус үчүгэйдик хаҕалаабыккыт, туох даҕаныттан көмөҕүтүн иһин туһана иликкиппатта дии. Онон бүгүн олох киирсэргэ олох бойобуойгут. Оннук. Аха, чонон кытаатыҥ ситиһиилэри баҕарабыт. Оонньуубутун саҕалыыбыт. Онон дьэрэ үрүҥ көмүс мэтээл иккис ыйытыыта баһаалыста. Отон дьиҥэр бу эһи оннугутугар эдэрдэр кэлбиттэр эбитэ буолар бу ыйытыыны баар ыарырҕатыа эбиттэрэ буолуо. Ону мин санаабар эһиги тотаайыахха тин эрэнэн туран бу ыйытыы кэллэһиэхэ оруону түбэһэн хаалла. Бу историяҕа киирбит дьонтон ким анархист этэй? Эһинигитигэр Иван Строт, Анатолий Пепеляев, Нестор Каландрашвили, Боссойко. Нестор Каландрашвили. Анархист этэ. Юрий Наумович не деген. Оттон Валентин Алексеевич сөбүлэһэҕин дуу? Сөбүлэһэн. Сөбүлэһэ. Оттон бу Боссойко диэн кимий? Боссойко диэн өрө турааччылар командирдара гражданский тэрийэҕин. Да. Кини омугунан саха да? Татарин. Татар да? Иван Строт диэн кимий? Иван Яковлевич Строт диэн эмиэ кыһыл отряд командира. Ото Анатолий Пепеляев? Анатолий Пепеляев генерал эмиэ үрүҥ отряд. Үрүҥ этэрээттэр диye. Оло историяны наһаа да үчүгэй билэр эбиккин Юрий Наумович. Сөп, онон чэ туох да диэн буккуйа сатаабаппын эһиги хоруйгут Нестор Каландрашвили ханыгыт. Сөп, онон ыллыбыт уонна көрүөххэйиҥ. Бу история киирбит дьонтон ким анархист этэй? Каландрашвили диэтилэр. Сөп сыһа дуу? Самай сөп. Дьэ бүгүҥҥү оонньуугутун мин хааччытык хаҕалаатыгыт. Нестор Каландрашвили оттон кини аатынан биһиэхэ Дьокуускай куоракка уулусса бар. Вот, онон биһиги эдэр көрөөччүлэрбитигэр Нестор Каландрашвилини өссө төгүл эмиэ саната таарыйа көрдөрүөххэйиҥ. Кини дьэ бу аха, сирэй-харах сүрдээх олох чаҕылхай киһи дуу. Онон манна хаха сиригэр өллөҕө дии. Хаха сиригэр кэлэн иһэн аара табаҕанныгар онно тоҕурга түбэһэн өлбүтэ. Оо, дьэ баар Сөп. Ото Боссойкубу диинээх ата Гизатулла Рахматуллин. Рахматуллин. Адьаха улахан эмиэ көстүүлэ олох. Онно биир саһарнаах диэн хахалыы эттэххэ кээмэйдээх олаат 2 метр кэриҥэ быһыылаах. Метр тоҕуһан чалаайын киһи, улахан доруобай киһи. Буот, буот, буот. Иллэр көстөр киһи көрүҥнүүн. Вот, сөп, сөп. Тере, ини диэн тураммыт историяттан арыйдаҕын итэйиэххэйиҥ уонна география киириэххэйиҥ. Үһүс ыйытыыбыт. Аан дойдуга саамай улахан арыыны ааттаан. Эрэ Мадагаскар, Гренландия, Новая Гвинея, Калимантан. Гренландия. Мгм. Муус кыаһаан дойду элбэх сыллаах халыҥ мууһунан бүрүллэ сытар. Мгм. Онон Юрий Наумович, эн хоруйуҥ? Гренландия. Гренландия. Мадагаскар кыра да? Уох Мадагаскар бэйэтэ улахан арыы Африка ойоҕоһугар сытар, ол гынан баран кээмэйинэн арыы кырым. Гренландия. Ыллыбыт. Аха, Валентин Алексеевич доҕоргун өйүүбүн. Өйөөн. Аха, эн олох бүгүн хайдар хүбүлэһэр кэлбит курдуккун дии. Уох, отто тикини географ, мин киниэхэ хайыыбын. Сараадыр, кине терин мин ылынабын. Сөп, сөп, дьэ. Өйдөөтүбүт. Аха, онон дьэ ыллыбыт Гренландия диэни, онно көрүөх хайын сөп ту сыыһа дуо? Молодец. Дьэ, бар, дьэ, үчүгэй. Хөп. Аны туран буоллаҕына туох диэн, бу Юрий Наумович, уопсайынан оччотооҕу сэбиэскэй оскуоланы эн туох диэн ханыыгыный? Билиини үчүгэйдик биэрэр этэ диэн дуу, эбэтэр хайдах ини бэйэн этиэҥ этэй? Билиҥҥи оҕолор төһө билэллэр дии саныыгын? Ити элбэх иэннэрдээх эбиккин, хос иэннэрдээх эбиккин. Это мен непосредственно оскуолаҕа 14 сыл үлэлээбит киһи быһыытынан ханаабар оччотооҕу учебниктар даҕаны уонна оччотооҕу учууталлар даҕаны ордук академическай билиилээхтэр этэ дии саныыбын уонна кинилэр бэйэлэрин ис хааннарыттан ото оҕоҕо билии биэрдэрбит диэн үлэлииллэр-хамныыллар этэ. Билиҥҥи оҕо билиҥҥи оҕо ити интернет игин тугунан ото уонна хаамай кылаабынай бу телевизор нөҥүө билэрэр көрө элбэх баай курдук буолан баран мин үрдүнэ соҕус диэхин Валентин Алексеевич сөбүлэһэҕин онно? Мин эмиэ сөбүлэһэбин. Мин оттон мин аҕам учуутал этэ. Уонна кэргэним эмиэ учуутал этэ. Эдьиийим, киниитим, онон учуутал династията биһиэхэ улахан баар. Мин итинҥэ мин эмиэ сэбиэскэй кэмҥэ үөрэммит киһибин. Онон онно чахчы учууталлар билиини чахчы чиҥник биэрэллэр этэ. Уонна өйдөтөллөрө эмиэ наһаа үчүгэй этэ. Биһиэт ону барытын билэн, истэн улааппыппыт. Очто Юрий Наумович география урогун биэрбитин да? То физкультураны бастаан хаҕалаабытым. Онтон географияны биэрбитим. Онтон оскуола директора буоламмын кэлин уруок биэрэрим аҕыйаабыта. Чэ бу эмиэ география сыһыаннаах кэллэ быһылааҕар аата. Хайдах гыныахпытый? Оннук бэлэмнээбиттэр бу редактордарбыт сөп да. Россияҕа нуучча ханнык бухатыырын аатынан улахан көрүлгэн баарый? Көрүлгэн диэн тугу ааттыыбытый? Водопад. Водопад, сөп. Алеша Попович, Илья Муромец, Добрыня Никитич, Никита Кожемяка. Яким атынан улахан көрүлген барый. Ханна барый? Нехана бар Илья Муромец атынан бар болуқтақ. Диханыбын Карелия болун. Хайыбыты Өчөнөр Валентин Алексеевич. Мен аттан итинген туох улаханнык каябатак Тоғыр бүтүн өйүбүт. Өйүбүн. Өйүбүт. Шеп. Тере онон Юрий Наумович бүтәһиктә хоруйун. Илья Муромец. Илья Муромец. Илья Илья Муромец сени ылдыбыт. Те онна көрүөх кайын. Отен били учуталдан бүпүтүм ыраатта иетин. Ыраатта. Билин қасаскар хылжағаны? Аухан бир бар. Аухан биргер хылжаған. Бу Умнуқын эми хөп боллаға. Хөп бол. Букку yoқын эми. Букку yoқпын. Те болдун. Илья Муромец сени ылдыбыт, онда көрүөх сөптү сыйхаду. Россияға нуучча ханны бухатырын атынан улахан көрүлген барый. Илья Муромец. Же олтырла шүйді бар нерәгә тәді оттыр. Аха. Курил арылар бар. Курил, аха. Бар бит. Сөп. Че буны билигин бүтәһе ыйтыга сөпкә хорыйда таққыдна. Тугу ылагыт үрүн көмүс металли ылагыт кытаатыңча. Карах үрүң чааһын туох диэн аттыылары. Карах үрүң чааһын туох диэн аттыылары. Хрусталик, роговица, склера, стекловидное тело. Ханна болун Хрусталик боллағана қараса болуқсақ. Череме вопрос үрүң чааһа. Бу холо каракпыт. Өдөхө бу каралаах, оны өсө маган нах, же бу маганы туох диэн атта. Роговица. Роговица. Стекловидное тело. Механа бар Тоқтық. манна төбөнү ханныбакка туохпутун туханыакка диэханыбын. Көмөгөтүн. Көмөгөтүн туханыакка диэханыбын. Туох диэханыбын. Антохеп ханныгы. Тирэх көмөнү битер биэһен биэһен диэнду. Тирэх алан бараммыт дальше бар. Аннык. Тирэх лабыт. Очоғына ким дейбити? А, жап тирэх көмөнү туханагыт, уонна ачытуэр бэягыт симбир би ханнык ханагыт. Аяққа бар это боллады. 50 на 50. Очоны ме икки халын хабудун кенне ме тайыктык. Сатаяк. Билигим олун наверняка. Аннык чоғына. Эн ким дейбити? Эхи тотяны гити? Роговица. Этин этин. Роговица болду. Роговица. Роговица диэни ыллыбыт, уонна жеттон күнүкүрәшер бит тирэх көмөнү туханнылар, оноттон кылгас тохтобул кенне септә хоруй билиях бит ханна да ыраатыман. Көрүөх бетерээт түгер угуйукпут бүтэ оҕуста, оны та күндү күрәшер, өркүн өйөнүбүтүн салгы ыытабыт, тохтобулга барыахпыт эрэ эннине. Юрий Наумович Иванов, уонна Валентин Алексеевич Федоров. Бу үрүн көмүс метээлге бүтэһик ыйытыытыгар кинилер биир көмөлөрүн тухаммыттара. Онон кинилер эрэх турах үрүн көмүс метээли сиэптеригер ола уктаналара курдук хананалар олдар. Ди? Оннук. Оннук. Хөп. Онон че кинилер үрүн бу харах үрүн чааһын туох диэн аттыылары диэн ыйытыыбытыгар кинилер роговица диэбиттерэ. Оны ханатабын тирэх көмөнү тухаммыттарына билин сыыһада түгэннэргэр кинилер халгы ойнуур кыахтаахтар. Отара хэпкүтү бэһэн хааллаҕына хаарыын үчүгэй, хаамы үчүгэй көмөлөрүн кэлтэйгэ туханан кэбиспит булуохтарын эмиэ сөп. Сөп чанан оонньуу аата оонньуу, онон сөптөөх хоруй баһаалыста көрүөх Харах үрүҥ чааһын туох диэн аттыылары уолаттар роговица диэбиттерэ. Көрөбүт. Склера. Склера. Олох хата тухаммыкы түшүө батта. Тухаммыкы түшүө. Оло үрүҥ көмү хылдыгыт эҕэрдэлиибин. Олох үчүгэй. Уоннаттан үөрэ көтө кыһыл көмүс металге барабыт. Биир көмөбүт бар. Бар. Биэһэн биэһэн диэн. Сөп дьонун күндү күрәшәбит олох өрөйбүт чөрөйбүт. Араата туора тыас таххааргында быһыла. Аспыт сырыга биһиги аяр сезонмутугар хомойо хойун биир де финалист көстүбэтаҕа иннигинэн финал буолбатаҕа. Бағар убайдар бүгүн дьону сохотоойаққытыя. Че кытаатын ситиһилери бағарабыт. Иннеген турамыт кыһыл көмүс метээл бастыкыйытыыта. Былыргы Спартаҕа киһи уҥуоҕар хорсун буойуттары сэргэ өссө кимнээх ааттарын эрэ суруйар этилэрэй? Сөп да, мээнэ суруйбаттар эбит. Бу хорсун буойуттары эрэ уонна өссө кимнээх ааттарын. Сөпчэрэ эһиэхэ варианнаргыт иннигитигэр көстөллөр. 100 сыл олорбуттар. Өйдөөтүк батта дии. Үйэлэрин моҥообут дьону. Иккиһинэн, дьону быыһаары уокка былдьаммыттар ааттарын суруйаллар эбит. Үсүһүнэн, оҕолноору өлбүт дьахталлары ааттарын суруйаллар эбит. Уонна бүтэһигэ политиктар ааттарын. Дьэ эрэ боппурус буоллум. 100 сыл олорбуттар. 100 сыл олорбуттар элбэхтэр бу. Былыргы Спартаҕа киһи уҥуоҕар хорсун буойуттары сэргэ өссө кимнээх ааттарын эрэ суруйар көҥүллэнэрэ диэн ыйытыы. Дьону быыһаар былыр оттон Спартаҕа уоттаах туох уот элбэх буоллаҕа дии. Спарта диэн буйуннар дойдулара. Ол былыргы кэпсээнинэн Спарта үс буойуна сыалай армияны утары турбута. Оны мен санаабар оҕолонору дьахталларга буолан сөптиһэн буойуну төрөтөр дьахталларга. Туоҕан холобур политиктар онну туохтаабаттар. Дьону быыһаары уокка былдьаммыттар. 100 оҕолоноору. Мин сиҥаһа билээбин туохтар. 100 сыл олорбуттар элбэхтэр буоллаҕа. Эбэтэр эмиэ туоххун туоханан көрөбүт. Туох сиһанныгын? Оттон Оттон туһаныахха буоллаҕа. Тоҕо диэтэххэ билигин сыыһа этэн гаастахпытына туһаммакка хайаан хаалабыт. Оттон туһа бэйэҕэ туох диэҥҥэ санааҕыт сытарый? Ити билигин аҕай Ити холобур итинник өйдөбүлгэ киирэн олоробун. Спарта бу буойуннары иитэр дойду иитэр дойду уонна буойуннары өрө тутар дойду буоларын быһыытынан ийэлэргэ үһүгүрүйүөхтээх диибин буойуннары төрөтөр онон бу в боппуруос олонору бу дьахталлары өрө тутар буолуохтаахтар диэн холобура мин. Итинник быһаара олороҥҥун көмө туһанаарыгын Ок. Атаконнары ыйыттым. Мин эмиэ итиҥҥэ билэһэбин атен оруобун хөпкө быһаардым. Холобур 100 сыл олорбуттар элбэхтэр хэптэ. Ханна баҕарар 100 сыл олорбуттар бааллар. Дьону быһаар уокка былдьаммыттар эмиэ ханна баҕарар бааллар хэптэ. Бу туохха ханнык баҕарар кэмҥэ былыр даҕаны билигин даҕаны уонна туох онтон политиктар Билигин политиктар ол туохха киирбэттэр бэйэ. Ото баҕар политиктар диэн туох буолуо? Туора улахан дьэ императордар дуу эбэтэр политиктар диэн билигин уопсай өйдөбүл бол биһиэхэ билигин. Именно Спарта диэн былыргы Спартатын иһин ити ити боппуруһитинигэ пиэккэ тохтубун козуҥ. Ото олор политиктар демократия диэн тыл ото Грецияттан барта хааланнаҕа дии. Тоннук буолан баран миханаабар ол политиктар коннук туохсана Спарта бэйэтин остуоруйатыттан таххаммын итинник эппити берем. Сөп, чонон ылабыт да чоҕун эти Ылар, б. Ыллыбыт, чэ, ыллыбыт олноору өлбүт дьахталлар ааттарын уҥуохтарыгар суруйаллар диэн биһиэхэ Юрий Наумович уонна Валентин Алексеевич этэллэр. Ыллыбыт. Көмөҕүтүн туһамматыгыт? Туһамматыбыт. Чэ, көрүөххэйин сөп дуу, сыыһа дуу? Баһаалыста көмпүүтэрбит сөптөөх хоруйу көрдөр. Оҕолоноору өлбүт дьахталлар ааттарын суруйаллар. Хаама хэп. Көтөн Юрий Наумович, инне мин туох да эбэрим суох. Барытын эн быһааран биэрдин. Хэп онон сүрдээх ити кырдьык биһи көрөөччүлэрбит билбэт өттө сөхпүт соһуйбут да буолун сөп. Чахчы буолтон буойуттары төрөтөөрөлөртөн кинилэр сырдык тыыннарын толук уктахтара дии. Аха, онон диэн ытыктаан тураннар кинилэр ааттарын. Аха, вот. Чэ, иннигин тураммыт иккис ыйытыыбытыгар киирэбит. Иккис ыйытыыбытыгар киирэбит. Маарын Туата харах туһунан ыйыппыппыт, аны билин тиис туһунан ыйытыаххайын. Аха. Билиҥҥи стоматологтар пломбаны араас материалтан оҥороллор. Оннук бөҕө буллаайы. Оттон аан бастакы пломба туохтан оҥоһуллубутай? Дэрэ, эһиэх вариаҥҥыт смола, нучалыы уруйдубут. Мрамор, свинец, жемчуг. Так, смола, жемчуг. Андрей таққыбата дии туга. Баһалса көрдөрүҥ эрэ биһиэхэ. Билиҥҥи стоматологтар пломбаны араас материалтан оҥороллор. Оттон аан бастакы пломба туох материалтан оҥоһуллубутай диэн ыйыталлар. Смола, мрамор, свинец, жемчуг. Смола битер мрамор, да? Или нет, мрамор Смола. Так. Свинец. Сол Янабар мрамор да жемчуг даҕаны холобур сир аайы суох буолуохтарын сөп дии саныыбын. Сибиниэһэ буоллаҕына кутан кутан оҥоруохха наада. Таһаамай антисептик да быһыытынан туох да быһыытынан мин санаабар хымала барар дии саныыбын. Эмтиир даҕаны, толорор даҕаны. Уонна ханнык баара туохха Сир аайы баар. формата хөп түбэһэн кини хайаан туохтахтаах. Доҕоттор, эһиги кыһыл көмүс мэтээл икки сыйтыытыгар олороҕут. Оннук. Кыайыттан ола этэргэ дылы маны сөпкө хоруйдаатахына үс эрэ ыйытыы хаалар. Чоона биоһун да биоһуна туһанабытта. Так, жемчуг, жемчуг. Былыр бастакы стоматолог. Туһанан барар. Билиҥҥи стоматолог. Алгыы барыахха сөп. Бастакы аан бастакы пломба туохтан оҥоһуллар диэн чэ боростуойдук эттэххэ. Тоннук аан бастакы бу быйкиттен биир буолу. Хымалы эбэтэр сибиньиэс. Аны сибиньиэһи туохха куппат буоллаҥ. Аны туран эмиэ аалан хайаан туохтарын эмиэ туох буолуон эбэ куҥар сибиньиэс. Сибиньиэс ууллаҕа соҕус состояниеҕа сырыттаҕына баҕар туохтарын сөп буолуо. Бион да биону туһаныахха эбэтэр. Уонна алгыы барыахха. Дьанны кылыахха. Сөп. Онон эһиги бүтэһик иккис көмөҕүтүн туһанаҕыт. Биэһэн биэһэн диэни туһаналлар. Аха, онон дьэрэ баһаалыста компьютербит икки сыыһа хоруйу туоратан кэбис. Оннуттан биһиги кыттааччыларбытыгар көмөлөс эрэ баһаалыста. Мрамор хаалла, уну свинец хаалла. Сымалаҕыт бара алла. Сымалаҕыт барда, олата Мрамор. Олата механа бар свинец. Мраморын арбан туох буолла? Ааларын хайыырын туох таамай кытаанах. Тоҕумur Мрамор Уох свинец буолла не туохтырга ууна. Копкай металл. Ол гымматтан онтун туохха сылдьаргар кытаанаҕа туга бэп буолла. Свинец. Мрамор крошится, свинец ковкий металл. Форма берекка сейбит. Тәрі Валентин Алексеевич хайыгыны? Свинец здесь. Мрамор. Анахпала свинец укка сылдьарым наһаа ыарахам. Это мрамор да яһыннах буллаҕа. Чэ свинец те буоллун свинецка. Тарга. Кайырга. Свинец болдун да? Тоҕо такка свинеһин Ото мрамор маҥан өҥнөөх. Ну. Тоннук мрамор маҥан өҥнөөх. Че? Свинец. Свинец сен ыллыбыт диэн буолла. Свинец диэн түмүккэ тохтоотулар. Онон чэр баһаасы көрүөххэйиҥ. Билиҥҥи стоматологтар пломбаны араас материалтан оҥороллор. Оттон аан бастакы пломба туохтан оҥоһуллубутай? Свинец диэтилэр. Сөп тусыыһады көрүөххэйиҥ. Свинец. Ол үчүгэй. Эҕэрдэлиибин, свинец. Свинец онтон бу холобур Менделеев таблицатыгар плюмбум диэн. Плюмбум. Плюмбум диэн ота пломба диэн. Аха, хепте, вот, онтон таққыбыт. Аха, онон дьэ үчүгэй, эҕэрдэлиибин, үчүгэй, үчүгэй. Көмөҕүт туһалаата батта. Туһалаан. Инийэн тураммыт билигин үһүс ыйытыыга барыахпыт. Аха, онуоха диэри кыратык билигин эмиэ тохтобулга барыахпыт. Олар инен күндү көрөөччүлэрбит биһиги биэриибитигэр кыттыахытын баҕарар буоллаҕытына электроннай почтабытыгар суруйуҥ, ити экраҥҥа көрөр буолуохтааххыт. Онон тонна бэйэҕит ааккытын-суолгутун барытын ыйан, төлөпүөҥҥүт нүөмэрин эмиэ суруйуҥ. Онон та билин кылгас эмиэ тохтобул кэннэ хайаан да көрсүөхпүт, ханна даҕаны ыраатымаҥ, өркөн өй хаамай интэриэһинэйэ хаалла. Күндү күрәшербит Юрий Наумович Иванов уонна Валентин Алексеевич Федоров кыһыл көмүс мэтээлтэн олох чугас олороллор. Ононтон дьэрэ салгыы тэтиммитин ыһыктыбакка баран иһиэххэйиҥ. Кыһыл көмүс мэтээл үһүс ыйытыыта. Сэрэ. Пушкины отун аахтахха тахан демия. Оскуола аһачан кытчы. Оскуолаҕа. Аха, ону Дьэ маннык диэн ыйытыым, эрэйэ суох ыйытыым. Былыргы нууччалар лукоморье диэн тугу ааттыыр этилэрий? Пушкиҥҥа хоһоонноох история баар дии. Лукоморье, миллионы, да, золотая цепь на дубе том. Сөпчэрэ былыргы нууччалар лукоморье диэн тугу ааттыыр этилэрий? Эһиэхэ варианнаргыт Амин нууччалыы суруйдубут сөп да? Күөлчэ озеро, остров, бухта, холум. Бухта булу. Тугайдакка. Озером туох барбат. Тоҕо барбат. Тоҕо барбат. Комория, диэн. Бэппиэттэн хайата баары болун сөп. Море, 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 море. Туохха остуоруйатыгар лукоморье, море... Море диэн тылы кытары хибэстигин. Ну, море. Ну, хибэстибин. Мен төрдүс эппиэккэ холум диэҥҥэ холобура хайдары чугаһатаһан олоробун. Себеттен хомойуох иһин көмөбүтүн бартын туһанан туһанныбыт. Билигин де кытаатаҥҥыт бэйэҕит бэйэҕититтэн тутулуктаах бар. Бэйэбититтэн тутулуктаах барыта. Бухта буолуон хэптиибин. Мораннан каям. Лукоморье, дуб зеленый. Золотая сеп на дубе том. И днем и кот ученый днем и ночью. Ага. Холм, холм. Ходит по цепи кругом. Ага. Еще толкуйдан, толкуйдан. По цепи кругом. Ол Пушкин остуоруйдан хайдах көрөҕүтүй? Ол дуб ханна үүммүт дии Туохха? Ото күөл кытыытыгар үүнүөн хөп, арыыга туруон хөп, онон эппиэттэри бары чугастар. Холум басса, холум басса түтөччөҕүн кырдьык. Ырга туруон сөп, холум була кыракый томтор хахалыта. Бу. Онно туруон сөп, букта диэҥҥэ де Лука море диэн. Муора кытыыта диэн өйдөбүлгэ эмиэ диэн кэлэр. Лука море. Бу Лукоморье диэн тугу ааттыыр этилэрэй? Бу кавычканан анаан минээн эһиэхэ анаан ити быһааран биэрэбит. Иккиттэн биирэ бу дуубунан хайдахын холум болта. Дьэ, Лукоморье диэн. Лукоморье диэн бухтаны Валентин Алексеевич ким диигиний? Мин бухта диэн ити туохтаан олорбун. Бухта диэн, аха. Ону Юрий Наумович? Холум диимин буолан баран дьэ эппиэсэ барыта чугас. Барыта чугас. Барыта чугас. Онон киһи буккуллар. Айыбыты өччөҕүнэ. Иккен аны иккаҥы баран хааллыбыт. Ото баҕар уочараттаан бу бу хырыыга араха эниэхэ туохтуохха. Эн тылгын Бухтаны да. Бухта диибит. Бухта диир. Ылабыт да, Юрий Наумович? Ылыахха та. Бухта диэни ыллахха да. Кыйтара түгэҥҥеттон Валентин Алексеевич Хыгайан кэбиһэбит. Батта. Хөп, чэп, онон бухта диэн ыллыбыт. Доҕоттор, олох бу кыайыыга кэлэн иһэн тууру диэн аҕайах хардыынан. Кыһыылаах дьыала. Кыһыылаах дьыала. Эптэ, bunаттан аныгыскы иккис кэлэргитигэр ким баҕар кыах биэрэхпит суох. Онон эһиги эмиэ учутуохтааххыт эһиги. Эмиэ гордук. Саны холм диэбит да. Отто хуол ылан олоробут. Бүттэ. Бүттэ. Бүттэ манжаха манна олох дьүүллүүр сүбэ бөҕө толороллор, манна барытын олох тылгытын барытын хуруна олороллор. Оннук бөҕө. Сепче бухта диэни эттигит. Мин эһиэхэ үөлдьүбүтүм. Уонна то вовсенен даҕаны хайдах эрэ наһаа эрэммитим дьиҥэр. Тоҕо диэн бастакы хаҕалааһыҥҥы туох да оһуобай үчүгэйдэ. Ол эрэл туолбата. Онтон баһаалыста былыргы нууччалар былыр лукоморье диэн тугу ааттыыр этилэрэй? Көрүөххэйин. Биһиги кыттааччыларбыт барыта сөп түбэһэр дииллэр. Ол гынан тоҕо эрэ бухта диэҥҥэ тохтоотулар. Дьиҥэр бухта хайдах Дууп кэлиэҕэ. Холл мотлобот. Сэрэ, көрүөххэйин сөптөөх хоруй баһаалыста. Сэрэ доҕоттор. Үчүгэй буолла да. Бухта эбит. Онон бастаан били бастакы хана кэлбитэ ити хэп буола Валентин Алексеевич. Ороо инник хана кэлбитэ бу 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 бастакы хана кэлэрэ хороҕор хэп буолай. Оннук хэп буолар. Онтон дьэ били иһигэр киирэн ырытан бардахна буккуллан халыах. Итиччэ киирбит киһини өйөккө. Бу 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 бу. Өйө дьэ маладьас. Үчүгэй, үчүгэй. Чэ төрдүс ыйытыга киирэбит. Түргэн оҥостук. Сир ханнык чааһа убаҕаһый? Бүттүбүт. Дьөрө эһинигитиэр варианнар внутреннее ядро, внешнее ядро, мантия, верхняя мантия. Дьэрэ, мантия диэн тугуй? Дьэ, оттон биһиги планетабыт сир, аха, кини төгүрүк батта дии. Сөп, онон дьэ иһигэр отто маннык хас даҕаны хостоох буоллаҕа дии. Онно дьэ хайата убаҕас буолар эбит. Хас даҕаны хаттаҕастаах, аха вот хаттыгастаах. Внутреннее ядро, внешнее ядро, мантия, верхняя мантия. Бүккүттэн биирдэрэ буолуо. Кытаатыҥ эрэ уолаттар, олох мин эһиэхэ ыалдьах олоробун. Икки эрэ ыйытыы хаалла. Маны эпкэ хоруйдаатаххына биир эрэ ыйытыы хаалар. Неш. Иһэ убаҕаһа биллэр. Убаҕас буолан, магма буолан таххан вулкан эстэр буоллаҕа. Табу мантия диэн тугуй? Верхняя мантия, мантия. Мантия диэн сир үөһэ араҥата, ол анарааҕыта вот мантия, онтон дальше иһинээҕитэ ол Оччо внутреннее ядро буолар. внутреннее ядро. Внутреннее ядро буолла оччо баҕан. Те. А диэтибит чону. Тэтэн туохтыы? То хир ис шааха убаҕас дип. Хаамай оннук бу. Саамай ортото убаҕас да. Убаҕас дип. Хаамай ортото. Киинэ. Огынан баран аны кимиң болааны мантияттан кэлэр магма. Вулкан туга. Оччоҕуна мантияң буолар диир. Так, манна икки мантия бар, икки ядро бар. Икки ядро бар. Сэрэ, кытаатыҥ эрэ. Олох 15 ыйытыыны биэрээри эрэнэн ахан олоробун эһи. Аха. 14 ыйытыы олороҕут. Олох олох хаамай туга ядро хаамай туох убаҕас буолбат буолла. Хаамай туох. Тоҕо убаҕас буолуо? Ортокута. Быыһыгар баар буолуо. Давление диэн бар. Баттааһын, күүстээх баттааһын. Сэрэ Валентин Алексеевич, Юрий Наумович. Мантия. Bunu Ота тугунан улахха хаамай туга хаамай Хир оттототтон уҕас буолан. Валентин Алексеевич, кытаат, чэрэ. Туох ханааҕар бастаан көтөн кэллэ эйиэхэ? Эрэ бастакы ханаа. Оттон бастакы ханаам диэн тэһиир ортото убаҕас буолла хаамай. Окумар ровно ортото убаҕас буотах буолуохтаах да. Вот, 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 тере. Хаамы ортото ча туох тин аттына хадьарры булуй манна? Внутреннее ядро был. Хаамай Хаамы ортото диде. Ортото. Онтуга эгит убаҕас сиэтииттүү битер убаҕас буотах тиэтииттүү хаамы ортото. Хаамы ортото убаҕас буотах. Хайда барар болун. Валентин Алексеевич убаҕас буолбатах диир хаамы ортото. Оччотугар Валентин Алексеевич эн ханаан? Так, верхняя. Кытаатын кытаатын бары көрөөччүлэр ыалдьа хаан олороллор. Ньурбалар бары олох. Мантия. Эһигики ол ыалдьалар булуохтаахтар. Уа Ньурба эрэ буолбатах үһү олох бары олох хаха эрэ бүттүннү. Мантия диэх. Ай чоно мантия бардыбыт. Сэрэ ханныкка тохтоотугут? Мантия. Мантия. Мантия диэтиттэ. Мантия диэн тугуй? Мантия тас туҥа. Ядро сир ханнык чааһа убаҕаһый диэн. Сөп, очо эһи бүтэһиктээх хоруйгут? Охто. Верхний. Мантия. Сэрэ кытаатыҥ. Этэх сун. Сэрэ? Эт эн. Внешнее ядро. Күндү көрөөчүлэрбит, эмиэ кылгас тохтобулга барар буолубут, ол кэннэ хайаан да көрсүөхпүт, манна кэтэһэн олоробут. Верхний. Она бір внутреннее или внешнее. Чэ, бу тохтобул кэмигэр кыттааччыларым үрдээҕин дии манна мөккүстүлэр, толкуйдууллар. Онуттан туох дии санаа кэллигири? Баһаалыста этиҥ эрэ. Сир ханнык чааһа убаҕаһый? Верхняя мантия диэбин. Верхняя мантия диэн диэтигит. Сөп. Юрий Наумович хэбилэстиҥ? Ох. Хайа. Оччоҕуна? Чай бардыбыз. Оте эн ханаа ханныкка ыһытарый? Ой, ядро дии ханаабыз. Чэ, хэбилэстим. Отана ядролар бит иккилэр э. Иккилэр ото Внутренне хаамай внутреннейин убаҕас буолбат буоллаа деп. Убаҕас буолбат буолла. Внешнее ядро дии миҥҥэ тохтуом этэ мин. Внешнее ядроң хаамай үөһээҥҥи буоллаа дии. Мантия онтон внутреннее ядро уонна верхнее мантия. Самаскалыр. Отымын баарын эппитим. Внешнее ядро онно ол мантия устаһы дьаддимине яха быһарбысым. Отымын верхнее. Ошо устаһы дьаддим убаҕас та. Убаҕас. Туох убаҕаһы ечоҕуна? Ото внешнее ядро суга хамаска курдуган убаҕаһыгар онно бу мантия устар диэн этибин. Аха, мантия ота бэйэтэ убаҕас буолбатах. Вот ол убаҕастаах буолан алтаххар буоллаҕа дии. Верхняя мантия. Внешнее ядро диибин. Эн верхняя мантия диэн. Хайатын ылабыт ечоҕуна внешнее ядро диэн ылабыт, верхняя мантия диэн ылабыт. Мантия бардыбыт оччоҕуна. Эн туоххун? Бардыбыт. Бардыбыт да? Бардыбыт. Верхняя мантия диэтилэр. Ылыаххайын чэрэ. Аха, доҕордуулар манна мөккүһэ манна Эрэллэр диэххэ хэп. Сир ханнык чааһа убаҕаһый диэҥҥэ биһиги кыттааччыларбыт верхняя мантия диэтилэр. Көрөбүт. Сөп туу сыыһа дуу биһиги кыттааччыларбыт кыһыл көмүс мэтээл бүтэһик ыйытыытыгар Тиэм бар. Тэнэлэр эбит дуу, үктэммэттэр эбит дуу. Көрүөххэйиҥ. Внешнее ядро. Убаҕас эбит. Эппитим. Маска үрдүгэр мантия халыйар. Дьэ, онуттан өссө төгүл ханата таарыйа көрүөххэйиҥ. Дьэ, бу мин кэннибэр көрөҕүт. Дьэ, сирбит отто биллэн турар төгүрүк, бу хайыппыттар хери. Аха, отто биллэн турар дьэ манна итии болгуо бөҕөтө оннук тымныы. Ото дьэ бу жидкое внешнее еда бу мантыкайбыт убаҕас. Бу буолла кытаанах. Бу хаама вот бөҕөтө буллаҕа дии. Вот онон бу жидкое бу внешнее ядро. Эппэ. Внутренний буолбатах. Внутренний бу идер кытаанах. Хөпчөнөн те Олахан абытын түһэрбэппит Юрий Наумович, Валентин Алексеевич бэттэх дьэ кэлэбит. Уолтурлах бэт кыранан, бэт кыранан Ай, кыһыл көмүс мэтээл ылбатык иччитэ. Чэ, үрүҥ да көмүс олох үчүгэйдик кэллэ. Ол дьэрек олох камераны чувствуйдуубут, ол кыһыл аха, хөп, дьонон дьэ кытаатын доҕоттор, олох үчүгэй. Аха. Үчүгэй оонньууну көрдөрдүгүт. Эһиэхэ дьэ молодец да олочур. Опа, дьэ Ньурбаттан төрүттээх үчүгэй кыттааччылар кэллэр диэн тураммыт тиэрэ тон Ньурбакааны бэлэх уунабыт. Дьэ бу дьолуолаах уруйбут наһаа үчүгэй Ньурбакаан туһунан бу айардар таһаарбыт сабыс саҥа кинигэлэрин дьэ эһиэхэ бэлэх тутабыт. Ыта тура ааҕаарыҥ. Баҕалаах кинигэ О, бу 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 бу. буоллун. Дьон наһаа үчүгэй. Онтон өссө кэлэрги буолу ээ. Арааһа кэлиэх курдук. Оннук быһыла бу олох кэлиэх онон дьэ өссө төгүл биһиги кыттааччылар бытыгар эҕэрдэ буолуохтун олох доҕоттор биир эрэ ыйытыынан кыһыл көмүскэ тиийбэтилэр хэп онон дьэ кытаатыҥ аныыскы олох билэмнэнэн кэлэрин Юрий Иван Наумович аха уонна Валентин Алексеевич кытаатын эһигини атаарабын уонна иккис кыттааччылар үөрэ көтө көрсөбүн аха сөп дьэ олох баһалса киириҥ иккис кыттааччыларбыт кимнээҕий Дьэ доҕоттор, олох униформалаах уолаттар кэллилэр. Дьэрэ, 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 дьэ сүрдээх көстүүмнээх уолаттар кэллилэр. Аха, ол курдук Арыйаан Афанасьевич Дарбасов. Эн, аха, хэп. Футболга спортивная школа иһинэн тэриллибит спортка бэлэмнээх буолуу отделы салайааччыта. Көрөрө, сөп. Уонна кини аттыгар Григорий Григорьевич Назаров. Үтүө киэһэнэ. Сөп. Футболга спортивная школа иһинэн тэриллибит спортка бэлэмнээх буолуу отделын инструктора, методиһа диэбиттэр. Сөп дьэ Григорий уонна Ариан аха эһиэхэ дьэ ситиһиилэри баҕарабын оонньууну көрдүгүт. Көрөн. Убайдар үчүгэйдэр бэтте. Олох үчүгэйдэр. Аа, дьэ. Дьэрэ доҕоттор. Онон дьэ эһиги да эмиэ олох хаалсыы уохтаахыт, кытаатыҥ, эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Оонньуу быраабылатын билэҕит. Билэҕит дии. Хаамай сүрүнэ икки көмө баар. Хэптэ тирэх көмө уонна биэһин биэһин диэн. Олору туттаргытын умнумаҥ. Уопсайа 15 ыйытыы баар. Биэһэ чэпчэки, биэһэ орто, биэһэ уустук. Хэптэ. Чэһэп, инэ диэн туран оонньуубутун саҕалыаххайыҥ Ариан Дарбасов уонна Григорий Назаров. Оонньуу хаҕаланна бронза мэтээл бастакы ыйытыыта. Саха сирин массыыналарын регионун нүөмэрэ хаһый? 12, 14, 24, 26. 14. 14. Сахабын 14. 14. Эппиэктиир эрэлээххит? Эрэлээхпит. Эрэлээххит. 14 диэн ыллыбыт уонна көрүөххэ сөп дуу сыыһа дуу? 14 или самый сөп. Ага, дьэ үчүгэй үчүгэй хаҕалаатыгыт. Ага. Бронза металл икки ыйытыыта. Квартекка хас киһи ыллыырый? Икки, үс, түөрт, биэс. Квартеттен түөрт буолуо. Үс киһи. В түөрт. Түөрт киһи дийтэ. Ылабыт да? Ылабыт. Квартекка түөрт киһи бар. Икки дуэт, үс трио, түөрт квартет, бес буллаҕына дөрөттөн ким түөрт точно. Сөп, түөрт квартет дии. Ото хоҕотох ыллыыр киһини тосилери? Соло диэн. Соло дииллэр да, ол уолта үчүгдүк билэллэр эбит. Музыкальный үөрэхтээхтэр быһылаах. Физкультурный үөрэхтээх. Физкультурный үөрэхтээх дьэ. Сөп, чонон ыллыбыт түөрт диэн ыллыбыт, уна көрүөх хайын баалты. Сөп ту сыыһа ду. Самый сөп. Квартека түөрт киһи ылдыыр. Сөп, потон биэс араата квинтет дииллэр быһылаата. Болуо. Атура букуйбат буллахпына. Сөп, чэрэ. Аха. Үһүс ыйытыы. Улахан эмис соботунан аатырбыт улуус. Уус Алдан, Бүлүү, Кэбээйи, Чурапчы. Оны бе билен турар. А, Кэбээйи. Кэбээйи собото. Кэбээйи собото. Э бэйэн хайа улуустан төрүттээхитэй? Мен Усьяна төрөөбүтүм. Усьяна төрөөбүтүм. Уксе, эн? Мэҥэ Хаҥаласпын. Мэҥэ Хаҥаласкын. Сөп. Аха, сөп. Онон эһиги улуус кытааттара манна киирбэтэх эбит. Оттон эһэн аата дьэ улахан эмис соботунан аатырбыт улуус ханнык киэтигитий? Кэбээйи. Кэбээйи. Ыллыбыт. Кэбээйиэн. Сөп ту сыыһа дуо? Баһаалыста. Саама сөп Кэбээйи. Оттон дьиҥэр бары даҕаны бу ааттаммыт улуустар соболорун аһа миниэс буолааччы. Ол эрээри Хахабыт сиригэр хаамай били киэҥни биллибит Кэбээйи хопотто диэн булар буллаҕа дии. Сөп, чэрэ төрдүс ыйытыыга киирэбит. Былыргы Кытайга дьадаҥылар мастан оҥороллоро. Баайдар фарфортан, оттон билиҥҥилэр көтөртөн оҥороллор. Тугуй? Бөҕөх, ол ата браслет. Бөрүө, ол ата перо. Атах таҥаһа, сыттык. Токуйдуоххана да. Ыргытыйдар. Таажадыңылар мастан оҥороллор. Баайдар фарфортан. Көтөртөн оҥороллор. Бөрүө була. Кытаатын шүдүк толкуйдан толкуйдан да оттой шүдүк. Көтөртөн. Көтөр тугун ылыктар. Көмөҕүтүн туһаныахытын сөп, хайаан даҕаны ол ыарахан эрэ хороҕор бронза ыарахан итикилэн халааччы. Көтөртөн тугун ылыктан Көтөр тугуттан именно. О сыттык холуора көтөр түүтүттэн оҥоруллар. Бөрүө эмиэ тугуттан кынылыбыт түүттэн. Улахан саҥа түүттэн. Былыргы Кытайга дьадаҥылар мастан оҥороллоро. Баайдар фарфортан. Оттон билиҥҥилэр көтөртөн оҥороллор. Тугуй? Атахтаҥа точно батах. Көмөҕүтүн туһаныҥ. Билбэт буоллахха. Да точно билбэппит буолла О диэн. Түмүн берүү диэн. Хандера. Ата тоҕо бөрү Тохайда хорьялларыгар туох дьадаҥылар мастан. А, мастан оҥороллор. Баайдар форфорта. Онно атын туох атахтаҥаҕа явно хөп түөспэт. Тутта утtu. Көмөтө туттар. Өсө көмө туттаҕыт? Ханнык көмө туттаҕытый? Аннылыбыт. Биэһин биэһин диэни да? Эбэтэр тирэх көмөтүн туттан кэбиһэт. Биэһин биэһин ылыхат. Биэһин биэһин диэн. Сөп баһаалса компьютербит иккис ыһы хоруйу туорат. Көмөлөстө да уһуохту. Көмөлөстө. Көмөлөстө. Биир пипи хаалла. Эһи бөрүө диил орой тиийбатта да. Бөрүө от баран хаалла. Ми сыттыкка. Бөҕөх диэн браслет, сыттык диэн подушка. Ото сыттык буллааны кытаанах баайы. Фарфортан олдан мастан Сыттык болой. Бөҕөх болочу браслет. Браслет. Онун сөп. Мас браслет. Это браслет туоххан именно обязательно надо ему так. Сыттыгын буллааны будан распространенный. Фарфортан хайдах ыттык Бар кытаанах Чэ, г сыттык дии. Сыттык. Аха, Ариан ылабыт да сыттык кини. Ыллыбыт. Былыргы кытайдар дьадыҥылар барахсаттар мастан оҥороллор эбит, оттон баайдар фарфортан, хороор сенефриттан оҥороллор. Оттон билиҥҥилэр Көтөртөн оҥороллор тугуй? Дьиҥэр, браслет бөҕөх. Биллэн турар, фарфоровай браслет баар, нефритовайдар бааллар. Хайдах сыттык буолуоҕай? Маска ыһыталлар, кытаанахха ыһыталлар да хайдах? Чэ ыллыбыт. Өрүөххэйиҥ, сөп тусыһа ду. Эрдэ туоруу дьон буллар ду. Сыттык саамай сөп. Кытайдар кытаанахха утуйаллар. Аха, онноор баайдар олох фарфорга сыталлар эбит. Аха, хөп да. Вот ону биирдэ эмит былыргы историческай киинэли көрөөрүҥ эрэ маннык чууркаҕа айан сытар буол. Маннык кып-кыракый туора мастан игин оҥорбут буолаллар эрэ. Хөп да. Чөҥөчөх курдук. Чуурка. Хөп. Сөп чэ. Инигин туран бэһис ыйытыыга. Билигин сөпкө хоруйдаатахына бронзаны ылаҕыт. Саха народной поэта Серафим Романович Кулайчиков псевдонима кимий? Далан, Дабыл, Тумат, Эллей. Точно да. Кулачиков диэн Аччах потам Эллей диэн псевдонима халаабыт, ибер халаабыт. Бу самый бу Эллей диэнгэ эрэнэбин. Эллей диэн эрэнэҕин. Ото бу Далан, Дабыл, Тумат. Ох да. Григорий, эбилэһэн да атаскын кытта. Эрэнэбин. Эрэнэҕин да? Сөп үчүгэй. Ошо эллей диэн ылабыт да, Ариан? Ылабыт. Ыллыбыт эллей. Сөп. Сөдьэрэ сөптөөх хоруйу көрдөрүҥ баалыста компьютербит сөп сыыһа дуу. Серафим Романович Кулачиков псевдонима ким диэний? Билиҥҥи оҕолор билэллэр эбит туһуабыт дуу литератураны. Эллей. Молодецтар. Бронза металл ыллыгыт. Олох сэргэхсийиҥ, үөрүн-көтүҥ. Иннэ диэн тураммыт дьэрэ үрүҥ көмүс металлга киирэбит дьэрэ. Үчүгэй биир көмөҕө өссө бар, хаам үчүгэй көмөҕө бар. Үрүҥ көмүс металл бастакы ыйытыыта. Россияҕа крепостной быраап хаһан суох буолбутай? 1802 сыллаахха, 1861 сыллаахха, 1894 сыллаахха, 1899 сыллаахха. Хас сыллаахха крепостной быраап суох буолбутай? 1861-ге дьаһан. Билеме, 61 дьаһан. История уругуттан сыспап булахпына. 1861. Өссө биир көмөлөөххүт? Бар. Тирэх көмө. Бар. Бар. Иккиэн уверенный бутулен алтон билдиэххэ. Иккиэн ханныкка диэтигит чоҕуна? 1861. 1861-де. Ыллыбыт. Ыллыбыт. Иккиэн сыһыахытын эмиэ хөп буллаҕай. Сөп. Чэ көрөбүт Россияҕа крепостной быраап хаһан суох буолбутай? Уолаттар тыһыынчаҕа 161 сыллаахха дииллэр. Көрөбүт. Молодецтар. Историяны өйдүүр. Дьоло үчүгэй. Сөп дьэрэ салгыы барабыт. Библияҕа кэпсэнэр Каин туох дьарыктаах этэй? Сир оҥорооччу, бараан көрөөччү, таҥара үлэһитэ, умнаһыт. Ким туох дьаан Библия кэпсэнэр Каин туох дьарыктаах этэ? Библияны төһө билэбитий, төһө аахпыппытый? Оо, төһө эттэхэ ол. Туппун туттуохха көмөлөр. А, Варианнах. Варианым хуомих. Туох да вариант суох була туохтаахытай эһиэхэ? Көмөбүт. Көмөбүтүн Тирэх көмө. Туттаҕыт? Туттаҕа. Туттаҕыт. Манна олох туох даҕаны эһиэхэ вариант суох диэтиитти. Чэ, өчтүгэр. Бири талабыт ди. Аха. Тирэх көмө туһанаҕыт. Туһанабыт уонна биири да. Аха күндү көрөөччүлэр бары иһиттигит тирэх көмөнү туттал туһаналлар. Чэ уоннаттан эһиги ханныкка ханаҕат сытарый? Бараан көрөөччү диэн Бараан көрөөччү диэҥҥэ да. Бараан көрөөччү диэни ыллыбыт. Уонна дьэ көрөбүт. Билигин уолаттар сыыһар түгэннэригэр салгыы оонньуур кыахтаахтар. Кинилэр тирэх көмөнү туһаннылар. Библияҕа кэпсэнэр Каин туох дьарыктаах этэй? Бараан көрөөччү диэн буолла. Көрүөххэйин. Сөп дуу сыыһа дуу? Сир оҥорооччу этэ. Эптэ. Вот. Ото кини убайа Авель бараан көрөөччү этэ. Өп. Ону таҥара били туох бэлэх көрдүүр. Онуоха буоллаҕына Авель били бараан оҕотун аҕалар. Аха. Сиэттибэ оҥорон аҕалар. Оттон Каин буоллаҕына фрукта аҕалар. Ону буоллаҕына таҥара анарааҥҥытын бараан бу бэлэҕи сөбүлүүр. Эптэ. Иннэ гынан Каин кыыһыран убайын өлөрөн кэбиһэр. Аан бастакы бу киһи аймах историятыгар бастакы хаан тохтуута кини ити, ити туһунан Каин туһунан элбэҕи суруйаллар. Бастакы олох братоубийца, преступник диэн олох кини олох куотан баран хаалар. Хөп, чэти Библияттан ыйытыы. Хөп. Ол оннугар эһиги бар суох үчүгэй көмөҕөтүн ылан кэбистэхпит дии. Чэ, инигин тураммыт үһүс ыйытыыга киирэбит. Үрүҥ көмүс мэтээл үһүс ыйытыыта. Нуучча ханнык суруйааччыта Персияҕа киһилиититтэн өлбүтэй? Дии. Федор Тютчев, Александр Герцен, Александр Грибоедов, Виссарион Белинскэй. Чэрэхаха хуриачытын бэккэ билэр этигит, аны нуучча хуриачытын төһө билэр эбиккит? Персияҕа илииттэн өлбүтэй. Кимҥэ аныгын? Герцен хадара Герцен дьахпын баар ондаҕына. Тютчев. Сайын Ким дьаныгын? Персия тоҕо буолбутуй? Хайыллар буоландык. Көмөҕөтүн барытын туттубуккут. Онон дьэрэ эһэ ханаатыыр бу ааттаммыт суруйааччылартан хайаларын Персияҕа өлөрбүттэрэй? Федор Тютчев, Александр Герцен, Александр Грибоедов, Виссарион Белинскэй. Чуть-чуть яныгында. Точно билбэт буолан. Ханна да истибэтэҕим даҕаны. Грибоедов. Кытаатан. Маны сөпкө хоруйдаатаххына хаһыс ыйытыы күүтэр эһигини. Герцен диэххэ. Герцен да. Тютчев Грибоедов эбит билетик буолла. Эн туоханнар истедик буолла. Тобулу. Абытча Герцен. Алыхха бастыгы баар тугун баар баар бастыгы төһөп буолла хараза өйгө өйгө киирбитэ. Да, онон эһи туох тиҥи кэллэй бастыгы ханаат. Александр Герцен. Александр Герцен. Ылабыт да Григорий? Алыхха? Алыхха да? Чыллыбыт Александр Герцен. Онон буллаҕына дьэрэ доҕоттор сөптөөх хоруй баһаалыста көрдөрүҥ. Нуучча ханнык суруйааччыта Персияҕа киһи илиититтэн өлбүтэй диэн ыйытыыга аха Александр Герцен диэтилэр. Сөп дуу сыыһа дуу? Александр Сергеевич Грибоедов. Ага, кини посол этэ. Россия посола, дипломат. Оны дети Тегераҥҥа кинини Хөп, ону хааскатын көрдөрүү хото бары биһи кини Горе от ума диэн айымньытын чүдү билэр булуохтаахпыт, бат да ити баара суоҕа 34 эрэ хаастаах этэ. Хөп да. Чэ онон олох хайдах гыныахпытый? Ханаабытын түһэрбэппит. Өссө кэлэҕит да уохту. Олох хомойдуу да ханды. Кэлиэхпит. Кэлиэххит да. Че олох кытаатаарыҥ уолаттар. Чэ Ариан. Опа. Ой, бырастыгын доҕор. Серебро. Тока бер Да, аныгыскы араата. Үрүн көмүл аргын ыппыһылаах. Кэлээриҥ эрэ хепте, арба даҕаны. Дьэ, үчүгэй бит буолла доҕоттор. А? Онон дьэ бронза мэтээл. Дьэ спортсменна дьэ мэтээли хыаналыы дьон булуктааххыт, а? Молодецтар. Чэрэ Григорий. Вот. Бронза мэтээл олох үчүгэй. Уна эһиэхэ дьэрэ үчүгэй бай кинигэтэ бэлэхтиэххэйин. От таптал диэн олох сэһэнэ дьэ ааҕан эмиэ эдэр хаас ото таптал эһи хаамыт умайах дьэр булакаччыт тапталынан онуттан аныысык күүдэбит кытаатыҥ элбэхтик ааҕаарыҥ оны кэлээриҥ кытаатыҥ ситиһиилэри баҕарабыт наһаа үчүгэй биһиэхэ дьэ Ариан Дарбасов уонна Григорий Назаров диэн сүрдээх олох спорду өрө туппут уолаттар кытыннылар. Чэрэ доҕоттор үһүс кыттааччыларбыт. Хайы! Үтүө Үтүө киэһэнэн хайа доҕоттор, хайа олох. Аха, Дармидонта бейтинен киирдэ дии. Аха. Вова, эн миэхэ хаанар кытта сылдьыбытын батта. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Аха, сөп. Сөп, уна Костя кытта сылдьыбытын. Сөп, дьэ, эһинигитер Константин Тимофеев режиссер уонна Владимир Дарбидонтов оттон блогер, артыыс, аха, буойбат да. Оны эһигини билбэт киһи диэн суоҕа буолуо. Ононтон өркүн өйгө кытта кэлбиккитин эҕэрдэ, уну тэһи кэлбиккит эмиэ төрүөттээх. Ол курдук оттон бу хотору доҕоттор олох алтынньы 16 күнүттэн дьэ Хахабыт сирин бары кинотеатрдарыгар аха, ала «Призраки Якутска» диэн киинэ тахаары турар. Режиссер Константин Тимофеев. Хепте ол туһунан каратык өссө көрөөччүлэрбити көдөрөн алабыт да каратык киинэни манна хадара көрөнгүт амсайан ылың эрэ. Көрүөххэйин. Тоҕо киэҥ баҕайы квартираны чэпчэки баҕайытык ниже рыночный арендалыыгыный? Ону эн тоҕо билэ сатаатыҥ? Туох да буолбутун иһин, эн куттаныа суохтааххын. Эн мэйииҥ, өйүҥ-санааҥ бу абааһылар утары түстээх оружие. Эн кинилэргэ куттаммыккын көрдөрүө суохтааххын. Квартиратыгар туохта эрэ Чипсите хойуу оҥостон аны чипсы. Араас чараас эйгэ сущностарын көрөбүн диир этэ да. Призраки Якутска. С 16 октября во всех кинотеатрах республики. Миигин солбуйа кэллэ мин доҕорум, атаһым Ньургун. Дьэрэ эрэллээх истээччилэрим баар буоллаххына бу эфиргэ эрийэн кэлэҥҥит чугас дьонноргутун эҕэрдэлиэххитин сөп уонна сөбүлүүр ырыаҕытын заказыаххытын сөп. Дьэ көрдүбүт, «Призраки Якутска» диэн киинэни, онуттан сонно тута хэрэйдибит, бырааһата олох эмиэ кутталлаах киинэ быһалаах жанры олох. Ити хэрэйэн көрдөххө кутталлаах курдук хэп. Дьиҥинэн исиһэр киирдэххинэ детектив да баар, мелодрама да баар, уонна мистика. Мин хаан куттаабаппыт хэп. Киинэ буллаҕына үөрэтэр суолталаах. Маннык саха оҕолоро куорат киэҥ сиригэр кэлэн баран хэрэхтээх буолун диэн оҕолору хэрэтэр, хайыыр, харыстыыр суолталаах киинэ. Онно Вова сүрүн ролу оонньоотун. Мин сүрүн ролу оонньоотум. Бу маннык жанрдаах киинэҕэ бастык үлэм буолар. Ол иһин дьэ сүрдээҕин дьэ долгуйан кэтэһэн олоробун. Ой, наһаа үчүгэй. Чоноттон хомойуох иһин биһиги бириэмэбит бүтэн хаалла доҕоттор. Это би быһа фиргүлүйбүт да. Онон дорооболоһон эрэ хааллыбыт. Иһим арын хэттеттен күүтүүн. Кэтэһэн олордугут да. Онуттан олох наһаа өйдөөх буоланнар олох туораан биэрбэттэ дьоммут. Наһаа интэриэһинэй. Наһаа Сэргэх интэриэһинэй. эфир аҕай буолла быһыылаах. Би тураммыт олох ыардьах аҕай олорбуппут. Ол иһин сэргэх эфир ааста. Оччо аныгыскы хырыга хайаан да кэлээриҥ. Хайаан да кэлиэх. Кэлээриҥ. Уонна оттоло басыгытта хаҕалыахпыт. Хэп оттон күндү көрөөччү эһиги эпиппит курдук дьэ бу алтынньы 16 күнүттэн дьэ Сахабыт сирин бар кинотеатрдарыгар «Призраки Якутска» диэн киинэни көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Режиссер Константин Тимофеев. Хэп, онуттан дьэ болҕомтоох киһи махтанабыт. Күндү көрөөччүлэр наһаа үчүгэй өрөбүллэри баҕарабыт. Аха, уонна бэйэ-бэйэттэн харыстаһыҥ, үтүө сыһыаны, дьолу-хоргуну баҕара хаалабын. Аныгы көрсүөххэ диэри.